Mae Llywodraeth Cymru am ddiogelu'r amgylchedd, Cymru a'r blaned. Rydym ni eisoes wedi cymryd camau i atal sbwriel, ond rydym ni eisiau gwneud mwy. O'r cyntaf o Mehefin 2025 bydd cyfraith newydd yn atal siopau rhag gwerthu fêps untro. Fydd o hefyd yn golygu na gall unrhyw un, gan cynnwys fusnesau, rhoi fêps untro i ffwrdd am ddim. Mae fêps untro yn gallu cynnwys plastig, yn cynnwys batri sy'n cynhesu hylif mae pobl yn anadlu mewn, ac yn ddrwg i'r amgylchedd. Rydym ni am torri i lawr ar y difrod mae gwneud a thaflu fêps untro yn ei wneud i'r amgylchedd, bywyd gwyllt a iechyd pobl. Maen nhw'n anodd eu helgylchu, felly yn cyrraedd tomenni gwastraff. Maen nhw'n torri i lawr i microplastigau, ac mae batris rhai fêps yn tanio pan byddant yn cael eu diffrodi neu eu malu. Mae bron i 5 miliwn o fêps untro yn cael eu taflu i ffwrdd y wythnos. Bydd ei Gwahardd yn gwneud gwahaniaeth mawr. Beth ydych chi'n ei feddwl? Atebwch y cwestiynau a rhowch wybod i ni.